Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca lat kɛ kui̱ Tumani Peace Initiative ɛn da̱a̱n ɛn lat kɛ rɛy wecä kä Nairobi ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn ɔ jɛn bi kɔn ɛ guic ɔni ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci kɛn lat kɛ jɛ kiɛ ci kumɛ South Sudan lat kɛ jɛ kɛ jɛn New Year ɛmɛ ruɔ̱n 2025. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ lɛr da̱a̱n ci kɛn ɛ nööŋ kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci kɛn ɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ben kɛ jɛ rɛy wecä kä South Sudan. Ko ɛn Tumani Peace Initiative jɛn da̱a̱n ɛn liɛp kɛ loŋ nɛy diaal ko dɔ̱ŋ dee mal dɛr ben. Ban tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ bi kɔn kɛ liŋ a gɔaa. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, dee jɛ limɛ nɔ ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ku share ku jɛ kueŋ piny gua̱a̱th mɔ, ko bi tin kɔn tin la no̱o̱ŋ kɛ kä Nuer Online TV channel bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn gua̱a̱th mɛ bi kɔn lat kɛ kui̱ Tumani Peace Initiative rɛy wec kä Juba, kiɛ nɛy diaal kɔn cit jiɛɛn tin ci wä rɛy wec kä Nairobi ko ba mal mɔ ba jɛ wä la lät. Mɛn go̱o̱rä bä nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n ci go̱o̱rä rialikä kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci kumɛ South Sudan ci rialikä ko dee mal dee ti wanɔ. Kɛn thurn guic yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ, kɛn kua̱r South Sudan kɛn nɛy diaal kɔn tin nhɔakä jɛ ni wä bi South Sudan bɛ tekɛ mal kiɛ dee mal dee luny jɔk kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ni wä kɛn buɔ̱n diaal kɔn tin ca ba̱ny raar i̱ kumɛ kä South Sudan go̱r kɛn wä dee go̱r diɛn marriage. Cia nɛn ni kɛ gua̱th i̱ dan ca mal ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn duɔ̱p i̱ dan ka̱p jɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, go̱r kɛ jɛ ni wä bi kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ vice president ni kɛ bikɛ wä tekɛ riet mi dee kɛn a lar kɛ wä kɛn buɔ̱n tëë kɔn tëë ca mal ca kɛ wä lat kiɛ ca mal lat kudiɛn kä Nairobi kiɛ kä Kenya. Ci kɛn demand mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ kɛn kumɛ kiɛ government duŋ South Sudan kɛn ɛ go̱r nɔ dɔ̱ŋ kiɛ kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ba kɛ wä go̱r ɛn nɔmɔ. Cu kɛn kɛ wä kɛn i̱ tëë kɔn tëë ca jak rɛy mal kɛn mi kɛn kɛn ɛ lath lät. Cu kɛn ku lar wä nɛy kɔn wä kɛn i̱ ti kɔn ɛ jäŋ nɛy. Ɛ bi nɛy kɛ wä lar mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ gua̱a̱th mal kɛn ɛmɛ bi nɛy kulɛ wä luny jɔk. Ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ jɛn pay wä rɛw ruɔ̱n 2024 ɛ kɛ wä nath kɛ New Year. Cu kɛn lar ɛn ɣöö ba mal ɛmɔ ba jɛ tok kɛ jɛn New Year ala 2025 ti kɔn thi̱n ruɔ̱n 2025. Ɛn tɛmɛ ci gua̱a̱th ɛ cɛ ben ca lat ɛ ɣöö bi mal ɛmɔ ba jɛ tok kɛ jɛn cäŋ diɔ̱k kä jɛn pay kɛl ɛmɛ ruɔ̱n 2025 rɛy wec kä Nairobi. Kä go̱rkɛ jɛn ɣöö mal ɛmɔ dee ram mal mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ci dee la da̱k. Di nɛy diaal kɔn tin ca ba̱ny raar rɛy kumɛ kä South Sudan dee kɛn bi rɛc ɛ thil mal, ɛ thil riɛk mi te thi̱n kɛ ɣöö dee mal dee rɛ te wanɔ. Nɛy ti ŋuan cuc kɛ lo̱ŋ ɛ jɛn Tumani Peace Initiative liɛp kumɔ nɛy diaal kɛ ɣöö mi ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi mal bɛ te wanɔ, dee kumɛ South Sudan dee rɛ cu tekɛ mal. Kä di nɛy ti ŋuan lo̱ŋ bä di lɔcdiɛn dee kɛ cu tɛth. Di nɛy diaal ɛ cuc rɛy wec kä South Sudan nɛy tin te kä kɛm ni nɛy tin te guäthni ti go̱o̱l dee kɛn cu lo̱c dee wec kä dee cu lip ni election kiɛ kui̱ny gui̱ni ɛ thil riɛk kiɛ ɛ thil mi jiäk mi te thi̱n. A jɛn ɛmɔ liɛp kɛ mɔn tämɛ. A go̱rɛ jɛn wä kumɛ South Sudan bɛ yi̱k tekɛ mal. A jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ kua̱r diaal tekɛ nyuur kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ duɔ̱p dan dee mal dee jɛ nuŋ kɛ jɛ. A jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ wä banɛ mal dan la̱t kɛ rɛy wec kä Nairobi, piny kumɛ kä Kenya mi ruac kɛ William Ruto, President William Ruto, cikɛ rɔ diaal kɛn wä bi kɛn mal mɔ bi kɛn jaat ti wanɛ ba nɛy diaal bakɛ luɔc markä kɛ wä bi mal bɛ te thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn dan go̱rɛ ni wä dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ɛ go̱rɛ jɛn wä bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mal dan la̱t kɛ rɛy wec kä Nairobi kɛ kui̱ South Sudan kiɛ kumɛ South Sudan kɛ wä bɛ tekɛ mal kɛ wä dee diɛɛr diaal kiɛ ko̱r diaal ɛn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan dee kɛn cu thil, dee mal dee rɛ cu te thi̱n ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal, ban lɛni jek kä mi dɔ̱diɛn cu jɛ pär wä ji̱n wä ji̱n bi subscribe kiɛ bi lɛr in kɔn la lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bi kä mal la jeki, go̱r ni wä bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛn channel ɛmɛ kɛɛl, kɛ wä bi subscribe, kä bi notification bell bä bi jɛ tuany kɛ wä bi kɛn cua mal la jeki bi kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ bi rɛc kɛ nyɔk bɛ go̱r jɛn wä bi car bi ja kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r bi ja gɔ̱ri, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri gɔ̱r kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.